Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel saya Hantarita itu. Kali ini saya akan mereview satu buah pompa PCB ya, dengan merek GX. Pompa yang sudah terkenal, pompa GX Camo Filter. Oke, sebelum lanjut, jangan lupa untuk kalian yang belum subscribe, langsung saja klik tombol subscribe yang ada di atas sebelah kanan. Jangan lupa like, komen, dan share, serta aktifkan juga ikon lonceng agar kalian nanti juga dapat info update terbaru dari channel saya. Oke, mari kita buka, kita lihat apa saja isinya. Yang pertama, ini adalah bagian dari setang pompa GX filter Camo. Oke, lanjut ke bagian-bagian dari pelengkapnya. Yang pertama, ini adalah seal cadangan, kunci L. Nah, ya, setiap pembelian pasti akan dapat satu set ya cadangan. Ini adalah selang pompa, sudah termasuk mini coupler ya, mini coupler betina, lengkap dengan penutup. Untuk selang model bengkok di bagian salah satu ya. Lanjut, ini adalah kunci yang berguna untuk melakukan pengencangan pada baut. Dan ini adalah grease, seperti apa ya namanya, ya seperti pelumas lah biar licin. Dan ini adalah buku manual instruksi, nggak ada salahnya bagi kalian yang pemula, bisa baca buku panduan ini ya. Pompa GX filter Camo. Oke, mari kita buka. Nanti kita juga akan tes kebocoran. Nanti kita akan juga merakitnya ya sebelum tes. Oke, mari kita lihat bagaimana untuk detail dari pompa GX. Pompa GX, manometer besar, sudah terisi dengan minyak sampai angka 6000 ya, 6000 PSI. Kelihatan bangga nih ya. Untuk kaki bisa dilipat model kupu-kupu. Dan bagian ini adalah filter penyaring agar udara yang dipompa jadi bersih. Dan
angin padar air berkurang. Bodi terlapis seperti stiker camo ya. Tidak pada seperti umumnya pompa yang stainless, ini bukan upside down. Pompa sudah terakit, sebentar lagi kita akan tes. Jangan lupa untuk penutup di bagian betina dan bagian pembuangan angin di belakang dikencangkan. Nanti kita akan tes pada tekanan 2500. Mari kita tunggu beberapa saat. Ini saya isi, saya pompa sampai tekanan 2500. Apabila beberapa saat mengalami penurunan, berarti ada kendala kebocoran. Oh ya, untuk setiap pembelian sudah termasuk coupler ya. Ada dua jenis coupler, yang satu untuk coupler sepeda, pengisian sepeda motor, dan yang satu pengisian untuk senapan dan stainless. Untuk harga sendiri dibanderol Rp1.350.000. Bagi kalian yang berminat, langsung saja hubungi WA yang ada di kolom komentar ataupun deskripsi. Oke, kita lihat tekanan masih sama di angka 2500. Kita buang, buka secara perlahan saja ya. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, komen, dan share, serta aktifkan juga ikon lonceng agar kalian nanti dapat info update terbaru dari channel Hunter Ita itu. Terima kasih sudah menonton, sampai ketemu pada video-video selanjutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.